Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yaliqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Kong-langkong ajunan sè molja pengasuh Pondok Pesantren Al-Ma'ruf, salèrana sè molja Kiai Sonhaji, sè malar moghâ sareng Allah pagghun sehat, malar moghâ èparèngana lanjhâng omor, trè-santrèna dhâr-dhâddhi orèng molja, orèng-orèng sè peduli ka pesantren ka'dinto malar moghâ èpadhâddhiyâ orèng sè bhunga dhunnya akhèrat. Sè molja para panitia penyelenggara haflah nihaiyah dan wisuda purnasiswa di Pondok Pesantren Al-Ma'ruf, sè molja Dewan Guru dhâri sadhâjâ unit lembaga pendidikan sè bâdâ nèng è Pondok Pesantren Al-Ma'ruf, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng pagi arè samangkèn diperkenankan oleh Allah, èyadhini sareng Allah kaangghuy bersama mengikuti sèttong acara rutin taonan sè biyasa abâdâ sabbhân taon kecuali taon jhungadâ'ân. Kaulâ ajunan mabâdâ acara ka'dinto sudah tidak asing lagi karena turun-temurun haflah nihaiyah atau haflatul imtihan ka'dinto para rabu merupakan satu kegiatan wajib bagi madrasah dan pesantren. Apa ma' pas wajib ini semata-mata dewan guru, pengasuh, majlis keluarga pengasuh, terro aparènga onèng, melaporkan bagaimana hasil belajar dan mendidik potra-potrè kaulâ ajunan. Maka tantona sè andi' potra, tantona sè andi' kawâjibhân kaulâ ajunan patot palèng bhunten tamennaghi è dhâlem atè rassa bhunga ka Allah. Ma' saka'dinto para rabu, abâ' sè aghâbây. Yâ ghâllu, na. Abâ' sè memproses. Abâ' ka'dinto para rabu sè dhâddhi sabâb dhâddhina ana'. Bilâ la dhâddhi, ka'dinto ternyata pas bâdâ orèng open mendidik ana' kaulâ ajunan. Mon pas kèng èpasra'aghi ka kaulâ ajunan, ta' langkong para rabu, berrâ', bhender. È bulân Rejjeb, è bulân Rebbâ, taon jhungadâ'ân, bâdâ tamoy panyakèt. Nyamana corona. Nèka mangkèn sè laju ghi' ta' molè, sè dâteng lè sè anyar. Mana corona varian baru, B117. Tao bilâ sè molèya. Madrasah ta' ollè maso'. Sakola'an ta' ollè maso'. Apa yang terjadi? Sakola online, virtual. Ghuruna bâdâ è roma, mèttè' kakè, morèdda bâdâ è romana kèya. Nèka teppa' ka sakola'an palèng ta' èjhâb molaè lambâ'. Ghun mangkèn panèka. Tapè alhamdulillah è Palengngaan Lao' nèka berjalan normal. Kaulâ ajunan mabâdhihan meriah bân èparèngè aman. Salamet, ter-terrosa salamet, ter-terrosa aman. Ri'-bâri'en, ghi' bâktona Rejjeb Rebbâ', è bâktona sakola'an ghi' ta' maso', SD ta' maso', MI ta' maso', nèka para rabu èparèbut makè rèng towana. Bhender? Roh ajâwâb, mon eppan ta' kèra ajâwâb, bânnè eppan, embu'en. Mon èbhu'en, wuh, rèbek. Sassa lambat, ra'-kora'an lambat. Anapa? Ngerja'aghi PR ana'. Marowa, ajâwâb. Adhu la ngènthang jheremmet, rowa. Bhender. Berapa bulan? 2 bulan, ngghi. 3 bulan marè sanèka la maso' biyasa, bhender. 3 bulan ngerja'aghi PR ana', didik ana' la aromasa ruwet. Dâremma ustad sè aon-taon bâdâ è ka'dinto. Dinah bân. Kèng ma' bânnya' orèng panèka para rabu, nalèkana èdidik sareng kèyaè ka'dinto. Ustad sè bâdâ è ka'dinto para rabu, lakbâ' patè sè mendidik potra-potrèna ajunan, mè' pas tadâ' kong-salangkong è atè. Nah, nèka mangkèn panyakèt yang terjadi sehingga bânnya' ka'dinto. Mangkèn è Palengngaan Lao', Palengngaan Dâjâ, Kecamatan Palengngaan secara keseluruhan, bahkan Indonesia secara keseluruhan, mènabi nyarè orèng sè pènter akalla, cerdas akalla, cerdas intelektualla, apèt-rampèt ijazana, bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Orèng pènter, bânnya'. Orèng andi' ijazah, bânnya'. Kèng sè sakonè' ponapa? Orèng bhender nganthang malarat. Setuju iyâ, ta' setuju iyâ. Jhâ' engko' sapidato ta' setuju, mèlè ghântè. Orèng panèka sè malarat, kèra orèng bhender. Bhender, ghi? Orèng bhender nèka malarat, Ma', malarat. Mon nyarè orèng pènter, dâri pènter, alhamdulillah, ana'na sampèyan segghut adâng-bâdâng, eppa'na bân embu'en. Dâri pènter, eppa'na ta' patè pènter, ana'na pènter. Eppa'na neggu' HP la ta' tao sè mècè'a, kor la bâdâ amonyè segghut telpon. Èangka' padahal SMS. Ètanya'aghi bân ana'na, "Apa, Pa', ma' lu-haluan?" Pas ngoca' ana'na, "Apa, Pa', ma' lu-haluan?" Eppa'na pas ajâwâb, "Ta' rèng nelpon kèng dâ' monyèna." Ma' monyèna jhâ' rèng jhâ' tadâ' telpon, jhâ' jârèya SMS. Eppa'na ta' tao sè SMS-a, ana'na maèn bâ Google, makè a-TikTok jheng. Bhender? Mon lambâ' ngajhi Qur'an, mon lambâ' bâdâ wujud qidam baqa, mon satèya tra-ta-ta-ta-ta. Dhu apa? Dhâng-kadhâng makè embu'en noro' lètèr sakalè. Bâ noro' a-TikTok kèya. Dhu ma' ta' todus. Ajhâk rèng Jakarta, padahal rèng Palengngaan Lao'. Allah. Ngangghuy jilbab. Abâdâ mobil è budi. Allah, bâ nyorot laonan. Bâ ngangghuy cover musik, aku mundur alon-alon. Tè' tampor kèlap, lotong. Mon molèyan santrè kan sossa masyarakat. Apa? HP lemmot. Masa nèka, jhâ' molèyan na'-kana' neggu' HP kabbhi. Ada overload. Maka dâ' mangkèn, torè, terro moro ka panjhennengngan. Apa sebenarnya tantangan lembaga pendidikan ke depan dan apa yang harus kita lakukan? Pertama, torè ngajhi. Bân kaulâ sareng para panjhennengngan, para bapa', para ibu, mangkèn sering menyaksikan dan bahkan sudah hampir bersamaan itu di seluruh dunia. Saka'dinto sadhâjâna ampon la lebbi parcajâ ka sè paddhâng ka mata katèmbhâng sè ta' paddhâng ka mata. Sè larangan nèka, Kè. Anu. Jhâ' bâca kabbhi, Kè, panas. Jhâ' makè ngabâs orèng peccar, oh, panas. Kan ghulâ nga' nèka nè kèng nangès. Cer-kèran, panas. Tokang sarang amandi ghâllu nèka. Enten ta' kipas. Enten. Bhunten ta' mènta kipas. Ghun ngabâlâ. Para rabu. Mangkèn panèka bânnya' orèng sè parcajâ apa sè paddhâng ka mata katèmbhâng sè ta' paddhâng ka... Ayo. Pas sampèyan bâ ngoca' dâ' remma nèka Kè Mosleh bârâs malarat. Mangkana pendidikan ka'dinto para rabu, kaulâ bân panjhennengngan mendidik anak itu tidak harus sama dengan pendidikan kaulâ lambâ'. Karena orèng mangkèn panèka zamana ampon lalaèn bân lambâ'. Mangkana èsebbhut, "Addibu auladakum ghaira adabikum, fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum." Didik ana'na bâ'na jârèya, didik ana'na bâ'na jârèya. Kèng sè ta' padâ bân pendidikna bâ'na lambâ'. Karna ana'na bâ'na jârèya ècèpta kaangghuy odi' è sèttong zaman sè ta' padâ bân zamanna bâ'na lambâ'. Mon lambâ' ghân SD cokop, cokop. Mon sajâ kodhu MTs, kodhu aliyah. Mon lambâ' ta' andi' ijazah, nyaman. Mangkèn nèka mon ta' andi' ijazah, bâk pelengngen. Akabin ètanya'aghi ijazah, aghâbâyâ paspor ètanya'aghi ijazah. Bhender? Mangkèn la serba formal mangkèn, pon. Maksod nèka ghi' Kè Mosleh, dinah jhâ' ghighir, laèn kennengngan, laèn bâkto, pastè laèn kabâdâ'ân. Èolangana polè, laèn kennengngan, laèn bâkto, pastè laèn kabâdâ'ân. Bân bu-ibu nè, kaulâ tanya ka sampèyan. Wahai bu-ibu sè biyasa ngandung. Mon pa'-bapa' neng, ghun mengandung. Peluk biuk, ya. Para' yangko' pon angèn. Wahai binè'an sè biyasa ngandung, kaulâ atanya ka sampèyan. Bayi mon bâdâ lem tabu', cèthagghâ bâdâ è attas, sokona bâdâ è bâbâ, arowa normal apa nyongsang? Nyongsang. Èdingngaghi, Pa'. Dhâddhi mon cèthag bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ, nyongsang. Takerjhât lakèyan. Ma' bisa. Iyâ, jârèng ta' tao atanya. Aghâbâyâ. Berarti sè èkoca' normal, bayi cèthagghâ bâdâ è bâbâ, sokona bâdâ attas. La kalowar ka palèngngaan lao', la ju'-toju', cèthagghâ bâdâ è attas, sokona bâdâ è bâbâ. Nyongsang apa normal mon satèya? Nah, ta' la normal. Nah, mara. Pikir, ana' laèn tempat, laèn bâkto, laèn kabâdâ'ân. Marèn èomommaghi, yâ. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ampon adhingghâl orèng jhughân pan panèka. Nyo'ona lèngghi dâ' almarhum. Ta' langkong mon bâdâ rèng matè palèngngaan lao' jhâ' patoju'. Arapa? Ta' normal. Bâmma ta' normal, kè, jhâ' rèng cèthag bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ. Laèn tempat, ko', laèn kabâdâ'ân. Jelas. Rèng palèngngaan lao' bilân taon 80-an otabâ 90-an, mon bâdâ rèng abhânta bi'-kadhibi', ghellâ' bi'-kadhibi', ghilâ apa... Sip, ghilâ. Kèng mon mangkèn, bârèng palèngngaan lao', abhânta bi'-kadhibi', aghellâ' kadhibi', ghilâ apa bârâs? Sip. Cocok. Mon bâdâ orèng ngoca' ghilâ, berarti maghi sè abhânta padâ ghilâna. Arapa? Padâ neggu' HP. Bhender? Ghulâ sè kasossa'an apa, Ma'? Sossa ghulâ. Ghu'-lagghu' HP-na maso' sowarghâ, orèng cècèr. Apa ma' sanèka, guys, lè? Mangkèn nèka sè acabis HP-na orèng ta' acabis. Ayo. Ngalawan. Tellasan ri-bâri macam, kami atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri, 1 Syawal 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin, terkirim ke semua kontak. Alhamdulillah, mangkè mattowana èkèrèmè sakalè. Mattowana padâ gaul, pas ngoca', "Kami juga mohon maaf lahir dan batin." Adâ' dâ' jhung entaran, polana habis HP-na. Bânnya' mangkèn orèng ngajhi, HP-na sè ngajhi. Bhender? Sip. Dhâddhi ghu'-lagghu' HP-na maso' sowarghâ, orèng cècèr. È bâdâ remma'a panèka, nèka tantangan, tantangan. Mangkèn panèka apa sè pata para nèka sè bâng-tabâng. Bânnya' binè'an ngoca', "Ko' ta' abhâkalna, ko' ta' alakèya mon bânnè bân rèng soghi andi' motor." Mon mèskèn, adâ' ta' èkendhâi, jâ'. Duh, kan bânnya' satèya mattowa soghi, mattowa mèskèn. Oh, bâdâ mattowa, bâdâ manto soghi, manto mèskèn. Èbhidhâ'aghi napa bhunten? Bhidhâ'aghi. Coba mantona nyambi motor bâk mapan. Mon ta' wah ngoca' mattowa, tang kompoy dâteng. Dua. Aduh, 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 aduh. Sè ngala' ghâbâ'ân. Tang kompoy dâteng. Paè kala' kompoy èpenco' èlonga emba kerrong. Ya. Polana soghi mantona. Ko' èkèra kendhâr apa? Aduh, ma' bâdâ manto ta' andi' apa sakalè. Ta' andi' apa sakalè, ya Allah. Pakompoyya dhâri manto sè ta' andi' pangoca'. Mellèya pentona pangoca'. Mènta kappa'an, ra. Eh, ta' ollè. Bâr padâ terro soghi kèng bâgiyân ta' padâ. Nasib padâ kèng nasib ta' padâ. Ngèdhing. Jhâ' bhidhâ'aghi, kèdingngaghi. Empèyan mon ghering, manto sè mèskèn bân manto sè soghi padâ andi' jasa. Manto soghi sè majârna masakè'en, manto mèskèn sè ajâgâ'â. Dâlla ta' ghâjâ po' sè mandiyâ, ngaghâ' mandiyâ popo'en soro ghântè. San la molè dhâri masakè', dhu bânnya' rèng nyapot, pas sè bahas, Allah, sè sebbhut sè soghi manono. Pangoca' mon tadâ' rowa ko' ta' kèra èbâjâri kowa. Sè mèskèn la ngoca', "Adhu, la kaloppaè ka popo'en." Lakè'an dâ' iyâ kèya satèya, ta' abinèya, ta' abhâkalna mon bânnè rèng binè' sè raddhin, glowing, sè ghuring, mowana raddhin, kèng tanangnga pagghun ghâring. Adhu. Binè'an ngoca' berarti rèng lakè' satèya bânnè akhlak. Berarti rèng lakè' arè sè èkabhuto rèng raddhin. Aropa, aselfie ngangghuy kamera 30. Ada dipercantik, ya. San tatemmo, abu. Ada. Mangkana, ayo. Mangkèn nèka, Bapak, Bu, ghulâ bân sampèyan, apa yang harus kita lakukan untuk anak kita ke depan? Ma'lè ghulâ bân sampèyan salamet, ana' mabhunga. Tong, tegghu'i. Patauhidda. Apa maksudnya pateppa' tauhid? Bânnya' mangkèn ka'dinto ampon para rabu, makè andi' apa korang setrumma, andi' èlmo korang setrumma. Orèng panèka mangkèn nèka bânnya' panik. Ghârâ-ghârâ ponapa? Ta' andi' panegghu'ân. Bhender. Tapè Nabi orèng andi' panegghu'ân, Allah sè ambuwâghi. Nabi Muhammad sè èkacintaè, adâ' pellengngen ra'-para'. Jhâ' orèng mangkèn nèka bânnya' nèng mattowana aberri' jaminan bhunga. Kèng mon Allah jaminan cora' ta' patè bhunga. Jhâ' rèng lalamba' Allah sè adhâbu, "Ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap binatang yang melata di atas bumi, Allah yang akan menanggung rezekinya. Rejekkè kaulâ bân sampèyan ètangghung bân Allah. Itu jaminan Allah. Yang Allah la yukhliful mi'ad. Allah tidak pernah ingkar janji. Kèng kaulâ bân sampèyan kobâtèr. Kèng coba bâdâ orèng ajamin ka sampèyan. Bhunga. Mon lambâ' pon. Apa ta' osa alako, Kè Musleh? Lako. Lem-malem bhânta rejekkèna, ghu-lagghu konè'è. Ka kamma? Ka sabâ. Ka kamma? Sarang. Ka kamma? Ka kandhâng. Oh, mon masalah alako, alako. Nabi Muhammad alako, bhender. Nabi Muhammad alako. Nabi Muhammad ka'dinto andi' mas kabin ka Sayyidatina Khadijah. Ka'dinto para rabu apolowan onta. Jhâ' sakèngnga èbitong samangkèn saèman. Napana? Mas kabinna. Dhâri sakèng soghina Nabi Muhammad. Kèng anapa Nabi Muhammad nalèkana sèdhâ ma' ta' napa sakalè? Karna Nabi Muhammad ka'dinto ta' kasokan. Polana mon Nabi Muhammad tako' èpandum soghina bân ommaddhâ. Paham? Kèng bânnè ta' ollè ommaddhâ Nabi Muhammad soghi, èyatorè. Alako, èyatorè. Sobung masalah, soghi, ngèrèng. Mon parlo bi' ghulâ è kèyaè mangkèn sadhâjâna panèka, bi' ghulâ du'aaghi, dhâr soghiyâ kabbhi. Amin. Dhâr lancar rejhekkèna. Amin. Anapa ghulâ ma' mator sapanèka? Karna mangkèn santrè ampon tong-bitongan. Tadâ' bâjârna, ta' kèra nolongè. Masjid, neng rebbhuk. Masjid rè pas bângon, arè, molaè dhâri bâbâ. Tokang arèng 20, pas jhâ' bâjâr kabbhi. Insyaallah, makè kobâna mèrèng. Mangkèn bânnya' ampon ngoca'an, bâdâ pakon kodhu bâdâ. Lah, ta' osa popo ngako kadâ'. Bâdâ pakon, bâdâ pakan, bâdâ pakon. Mon dâ' pakan, jhâ' kon-makon, èko. Mbak adâ', bilâ bâdâ dhâbu dhâri ghuru la ta' kèr-pèkkèr, wa' moso bâdâ è lao', wa' moso bâdâ è lao', kakè mangkat dâssa, mundur salangka kapèr, mangkat! Mangkat bâdâ dhâbuna ghuru, la ta' kèr-pèkkèran makè la matèya. È kamma para rabu ghulâ bân sampèyan lambâ' ngabâs, bâ' iyâ, iyâ kok mon ta' adâ' mangkat. Tapè mon mangkèn bâ' bâdâ ghuru, wa' mangkat bâdâ è lao', mundur salangka kapèr. Baca, miyos dhibi'. Dâpa' ka zaman, Ma', dâpa' ka zaman. Dhâri ka'dinto èdu'aaghiyâ, dhâr mampowa, pasantrèn ka'dinto, dhâr sajâna rajâ, dhâr sajâna barokah, dhâri pembiayaan, dhâr sajâna mampu, trè-santrèn, dhâr sajâna molja, kèyaè lanjhâng omor, sehat wal afiyah, terutama ru-ghuruna malar moghâ dhâri parèngna sehat, lanjhâng omor, barokah, rejekkèna lowar bânnya', kèng dhâr ta' kaloppa'ana ka sakola'an. Iyâ, Kè. Mon la bânnya' pèssèna lowar, ma' ngajhâr. Oke. Pon. Iyâ, jhâ' rèng wali morèd makè èsinggung, iyâ padâ ghun kè'-sakè' èlè'èr. Nah, dong. Empèyan terro andi' ana' alèm? Ongghuwân. Yâ, mara èdingngaghi. Yâ, mara, Pak. Terro ongghu andi' ana' alèm? Siap empèyan noro'è napa ghulâ? Ongghuwân. Jhâ' cabut, teman. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alèm, molja'aghi olama, hormat olama, jhâ' ngal-bângal ka olama, kèng palambâ' ka olama. Ta' la ngètèk? Palambâ' ka olama. Mon la ngormat ka olama, lambâ' ka olama, pas tapalang ghu'-lagghu' pottrana ta' alèm, maka èjamin kompoyya pagghun alèm. Èsep. Ngètèk. Èsep. Coma mon bâdâ orèng palèngngaan lao' panèka cerrè', jhâ' ghir-ghighiri, ghânèka asli manossa. Dâ' camporna. Anapa? Polana mon manossa kabbhi nèka cerrè', termasuk sè neggu'. Kèng sara'an bâ'ân. Buktèna empèyan jhâ' sara, mon bâdâ pangemmis entar ka romana empèyan, mon bâk segghut, pas ngoca', "Saporana, dâ' orèngnga." Padahal sè abârâ orèngnga. Pangemmis pas ngoca', "Arèya orèng apa din-dâdin?" Bâdâ tadâ'? Sip, sip, alhamdulillah. Empèyan ngako mon sanèka. Berrâ', nèng. Tèngghi. Berrâ', cè' berrâ'ân, malar moghâ empèyan dhâr peduli ka pesantren. Amin. Malar moghâ dhâr sajâna peduli ka madrasah. Amin. Pola pottrana sampèyan dhâddhi rèng molja. Karena terus terang, Pak, Bu, kabhunga'an jhâ' bhândhing bân kabhunga'an sè madhâl ana'. Kasossa'an jhâ' bhândhing kasossa'an sè madhâl dhâri ana'. Orèng palèngngaan lao' nèka andi' pèssè 300 juta, bhunga, jelas bhunga. Kèng ta' nèng porop pas andi' ana' ternyata akhlakka bhâghus, dhâddhi rèng paraddu ka Allah, na'-kana'an ka'dinto èlmona luar biasa, bân dhâddhi tokoh nèng è dhâlem aghâmana Allah. Ta' nèng porop bân 300 juta. Sampèyan jhughân sapanèka. Empèyan andi' otang bâk berrâ', sè majârâ bâk malarat. Empèyan kor la ya mokka' polè, kor ghi' ta' lockdown. Mekka Madinah mokka' polè, kor ghi' ta' lockdown. Nèka insyaallah empèyan mangkat ka kassa', ghu'-lagghu' empèyan nemmo pagghun. Ghi' kennèng, kèng mon masalah kasossa'an urusan na' poto. Bu ka'emma ghulâ bân sampèyan, jhâ' rèng na' poto ghântongna atè. Jhâ' bâdâ rèng palèngngaan lao' para rabu entar ka jeddhing. Dâpa' ka jeddhing kalambhina èbukka'. Marè èbukka' sarongnga la èbukka'. Ko' è attas WC. Ghi' ta' madâ' ghi' dâ' sè kalowar bhâghus dhâri adâ' maupun sè budi, binèna la dhâk-dhâkdhâghân. Kalowar, kalowar. Apa? Ana'na tabra'an è sarpellengngan. Langsung èbukka' labângnga, pas ngoca', "Mayu, sarongnga, koy." Arèya mon urusan na' poto ma' onèng, bâ. Makè ngabi apa mon urusan na' poto èlabân, bhender? Kèng mon urusan na' poto, antos ghâllu. Madrasah ka'anto mabâdâ karnaval. Dho, èdhândhâni ana'na. È salon, ngabi' 1,5 juta. Bâdâ sè ngabi' 2 juta. Sè ètanya'aghi ngabi' bârâmpa, Bu'? Ngabi' 2 juta, èko. Pangoca' sapanèka, sè ustadda, "Ma' cè' larang, èko." Eppa'na pas ngoca', "Kabhungana ana' nèng porop 2 juta, èko." Kèng ustadda ngoca', "SP sè 10 ma' ta' majâr bân bhuki." Aduh, orak. Enga' sombhâng imtihan nèka. Bâdâ empa' macemma. Bâdâ sè nyombhâng obâng, bagus. Bâdâ sè nyombhâng tenaga polana ta' andi' obâng, bagus. Bâdâ sè nyombhâng bhânta, abhânta malolo kèng ta' nyombhâng. Bâdâ, aram bâdâ. Bâdâ, la bhânta malolo kèng ta' nyombhâng. Ghi, ma' ta' nyombhâng bân maghuna bhânta malolo. Engko' rèya motivator. Apa motivator? Tokang sothok, èko. Mon sè sothok la berangkat paghi' nyothoka malolo, èko. Bagus, bagus. Jadi nyaman nyombhâng pak-ngompaghin. Bâdâ sombhânganna sè ta' lebur. Apa? Nyombhâng manglo. Amanglo malolo. Duh, mon ghun manglo makè sapa tao. Kèng kènga'èn, sè manglo panèka pagghun jhubâ'ân bân sè manglo. Ongghuwân, ya. Ghulâ onèng neggur rèng Turki nèng è Mekka ngajhi Qur'an ajhurukong. Ghulâ, enjâ' rapa orèng. Jhâ' èsabâ' rasokona ca'na ghulâ. Bi' ghulâ yolok salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Min fin anta? Turki. Wa anta min fin? Ca'na ka ghulâ. Andalusi. Ternyata kènè' mukimin, kan bhâsa Arab. Jhâ' Turki ko' buru jhâ' anu. Kaulâ ngoca', "Aqul lak," ko' terro abhânta bân kakè, iyâ, patoron ra sokon jârèya. Jhâ' bân ngajhi Qur'an. Gawat, Musleh, la neggur. Poko', wah. Apa ya jawabna? Ya, èdingngaghi. Kakè ghellâ' sokona bhendher, ta' ajhurukong, kèng kakè ta' maca Qur'an nèko. Pessa kemma sè ta' bellak, rè. Berarti ta' kan engko', ghi. Bânnya' mangkèn nèka para rabu dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan, ta' ghi. Mon bâdâ Qur'an kadhâng ghâgghâr, pasanèka bân sampèyan. Iyâ. Kèng ta' èbâca. Yo songa. Padâ bân kalèbun palangan lao'. Kèng la palèman. Polana ghi' terros ka acara Gabring Konèng. Jhâ' pon parèng palangan, kalèbun palangan lao', paollè sorat, sè ècongngo' dâri Jokowi. Presiden Republik Indonesia. Poko' jhâ' kalèbun è soratta Jokowi. Polana dâri presiden, èmènnya'è. Èkapolong tèdung, polana dâri presiden. Kèng ta' èbukka' essèna. Èkapolong tèdung. Ollè satengnga bulân la dâteng Paspampres. Paspampres dâri Jakarta la entar ka dhisa Palengaan Lao'. Patanya, "Persiapan mana ini?" Wah, ngètèk kalèbunna. "Persiapan apa, Pak?" "Loh, tidak ada pemberitahuan, ya? Kemarin ada surat, apa tidak ada surat resmi?" "Iya, ada surat." "Dari Jokowi?" "Iya." "Dibuka?" "Tidak, Pak." "Apa ibu dak remah?" "Kepolong tèdung." Ro'om, maè paro'om mon ghulâ nèka. Ajâriyâ sè èkapentèng bânnè paro'om, sè èkapentèng bânnè kapolong tèdung, sè èkapentèng jârèya bâca essèna tao. Presiden entar dâ' enna' ya, bâdâ apa? Padâ bârâ'ân èkapolong tèdung. Èkeppè', kadhung èpatèngghi sabâ' tas oger. Kèng apa kèya? Bhender. Mon bulân Ramadan, Imam Syafi'i sareng Imam Malik, alhamdulillah, jâèpon Abuya Said Muhammad sampè' hatam 60 kalè ka saarè samalem, ka'dinto bisa hatam kalè. Dhâddhi mon essèna Ramadan 30, berarti hatam 60 kalè. Dhimèn. Mangkèn alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan dâri maghrib sampè' kol 9 malem ngabi' tello juz. Juz jas, juz ABC, jas juz. Sambi nyongngo' Andin. Aldebaran, ta' salebaran. Andina nangès, noro' nangès. Adhu, ma' ta' seppur keppè'. Gara-gara sinetron makè rèng dhisa ta'. Pas tamo kottha, jora' rèng kottha, wah. Adhu. Jhâ' rèng Palengaan la, papa, mama. Apa makè ta' adâ'? Adhu polana bâdâ. Dhu arapa iyâ la neng-neng ra. Oh, Pak, iya. Mas. Celettong buang, Mas. Bâceng makè. Ya, Bu Bidan, sè lakè' perawat, dokter, papa mama ta' arapa. Apa iyâ jhâ' rèng rowa mangkadhâ dâsiyân, sepatu pantofel, maso' ka dâlem mobil, sret, dadah. Tunggu dulu, Papa, ada kurang lurus. Ih, sala loro, pika, cipiki, cium pipi kanan, cium pipi kiri. Patot, dhu, rèng entara ngarè' apa papa mama, dhu, dâ'. Papa mangkadhâ maè, ko'. Iyâ, Pak, ko'. Pesan saya, Pak, ko'. Apa? Mon rebbhâna orèng jhâ' arè' bân-sorombân, Pak. Siap, Mak, ko'. Mama mau ke mana, ko'? Mama di rumah saja, ko'. Arapa, Ma'? Ra-kora, Pak, ko'. Ah! Ma' ta' akaca ka bâthok. Sayyidina Ali adhâbu, "Ma', bârâmma can? Ma halaka mru'un arafa qadra nafsihi." Orèng rèya ta' kèra ancor selama tahu diri dan bisa menempatkan diri. Paham? Musleh polana tokang ceramah. La pas ngocol hadis malolo. Congngo' ghâllu, è dimma sè èocolna? Mon neng patamoyan ngakan jhâ' ngocol hadis. Ghulâ mangkèn nèka. Ngocol hadis, ngocol ayat. Bâto jhâ' la kennengnganna, bânnè soro. Coba lagghu' ghulâ entar ka rung-bârung kopi kanto. Ghulâ ngoca'. Padâ saèyan sadhâjâ. Èngghi, Kè Musleh, èngghi. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Areng ngoca', "Matè èpatotok ghellâ', ghi." Anapa? Tidak tahu diri dan tidak bisa menempatkan diri. Can orèng, lakona, lakonè. Jhâlânna, kennengnganna, ya wis dâ' iyâ la. Nèka ngartè. Paham? Terros? Terros. Lo kènè. Ta' langkong ghi' maka. Bisa bâbâ bukka'an sakonè', Son. Sakit leherku. Bukka'an sakonè', sakonè', bukka'an sakonè'. Sakonè', sakonè'. Jhâ' sakèng bâdâ kontrol. La, nyaman. Iyâ. La, la, aroko' la. Ghulâ sowara la, Pak. Èngghi mangkana mon, wah, nganè kanyaman. Oh, dâdâ emma ghellâ' jhâ' èbâdâ iyâ, arè kala. Ko' alè'èr dâlâ sakè', dâlâ wat-towatan. Para rabu sè bâdân, nyaman, kana. Emma ghellâ'. Para rabu sè kaulâ molja'aghi. Adhu, haram sakè' ko' molè ghellâ'. Satèya nyaman. Ghulâ minta tolong ka sampèyan, para bapa', para ibu, èngghi. Mon bâdâ pottrana sampèyan asakola è ka'dinto, mondhuk è ka'dinto, ghulâ minta tolong sampèyan. Siap napa bhunten? Napa sè èkaollè dâri Pondhuk Al-Ma'ruf asakola bâdâ è ka'dinto, jhâ' sak-parosak dâpa'. Betul? "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu, idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu." Bârâmma bangunan jârèya terro dhuliyâ marè, mon bâ'na sè abângon, tapè ternyata orèng laèn sè marosak. Conto, è pondhuk èajhâri bahasa sopan. È sakola'an èajhâri bahasa sopan, dâpa' ka roma pas ca'-koca'è ana'na, dhi-budhina dhâddhi orèng ta' sopan. Embu'en ngoca' palappa. Pas soro ngalla'aghi cabbhi. Wa', cabbhi wa' kala'. È dimma, Bu'? Pèngghir kompor gas. Ana'na ga' kabhuru sè amaèna, pas ta' èkala'. Bu', pas lonca' embu'en, entar pèngghir kompor gas, ternyata cabbhi bânnya'. Pas èolok, "Ya', dâna', wè." "Apa, Bu'?" "Dâna'," pas ngoca', "Matana apa?" Arapa jhâ' ngoca', "Arèya apa?" Padâ pa' ka matana. Ghâruwa san la abâli ka pondhuk, san la abâli ka sakola'an, ghâruwa pas nyaman, matan jârèya. Ya, matan jârèya. Ghâruwa maghi kèyaè bân ustad pas ngoca', "Kurikulum è dimma la kana', kurikulum matan arèya." Paghândhângè neng sistem pondhuk itu. Ndak bisa kurikulum paghândhângè, bilâ dâpa' roma èsak parosak. Terutama bu-ibu, bhâghus ta' bhâghus poto bânnè dâri eppa', tapè dâri arapa polana? Eppa' ghun nyombhâng pasèna. Ta' iyâ. Jhâ' engko' dâ' iyâ kèya. Ya, arapa dâ' iyâ, jhâ' tang binè. Empèyan nyombhâng è dinna, Pa'. Nèka bibit. Nèka kemma ango' bibit bân sabâ, ango'an sabâ. Sèntheng bibit apa bhâi pamaso' ghântheng. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khubutha la yakhruju illa nakida. Tana rèya mon subur, maka man-tamanna subur. Kèng mon tanana kajâl, makè tamanna apa, war-kalowarna.